Good morning. Etu Akashvani Kohima, phujor laga khobor puri ase Ranjana Gurung. Pradhan Mantri Narendra Modi he koise, India US 2+2 ministerial dialogue para tu duita desh US aru India majote comprehensive global strategic sambandh tu mojbut banabole ase buli koi thakise. Modi he koise, India aru US tu democracy aru pluralism te biswas rakhe aru kanun laga saath loi kina ami khan laga bibhinno bhag te mil milap te faida anibole ase. Tare koise, India US laga mil milap para pura prithibi te bi bhal hobole ase. Pradhan Mantri Modi he US Secretary of Defense Lloyd Austin aru Secretary of State Antony Blinken logote bi meeting rakhi thakise. Secretary se issues jeneka bilateral sambandh, etu te mil milap, defense, semiconductors, emerging technology, space aru health te bi kam hua laga kotha koi thakise. Prime Minister Modi he President Biden ke bi greetings pothaise aru ahia din te tar logote bi kotha kobole bhabana rakhise. Sorkare Broadcasting Services Regulation Bill 2023 laga draft ke release kurise aru etu tu tar khan laga bhabana tu mangise. Ekta sob ke bi manjuri thaka rasta tu lobo nimite bill tu etia laga cholai thaka Cable Television Networks Regulation Act 1995 laga jaga te he anibole ase, juntu etia desh laga broadcasting bhag te cholai ase. Broadcasting Services Regulation Bill 2023 laga draft ke regulatory processes ke ekta line te ani dibole ase. Olop bishi he hoi thaka over the top content, digital news aro contemporary definitions aro etia ulai thaka emerging technologies laga provisions ke bi sabole ase. Information aro Broadcasting Ministry he koise, bill para tu nije ke he sa self regulation ke barai dibole ase aro content ke sa committees ke bi ania para etia laga interdepartmental committee ke bi ako bisi jug lua active broadcast advisory council bonai dibole ase. Bill he ako operators aro broadcasters ke bi statutory penalties logote advisory warning, censure, toka fines bi dibole ase. Draft he ako broadcasting network operators khan nimite alag alag program laga alag alag advertisement codes bi dibole ase. Special mang thaka manu khan ke bi etu te sabole ase. Ministry he koise, etia laga broadcasting center te besi bhag bhag acts ase, jun ke etia milai kina ekta line te he anibole ase. Dimapur Deputy Commissioner Tinujongsi Chang he koise, areas jeneka hospitals, nursing homes, primary aro district health centers, porai laga institutions, courts aro religious jaga khan te kom se kom tar khan laga 100 meters duri te fireworks aro crackers tu aro bomb tu phutabole nidibo buli janai thakise. Juakali ekta order ulai dia te DC he koise, komti dhua phela aro hawa te bia nokura green crackers ke license thaka byapari khan para bikri kuribole pari thakibo. DC e koise, Diwali aro Guru Purab din khan te firecrackers ke rati 10 baji tak he cholabole dibo ase. Christmas age din te aro New Year age din te bi rati 11:55 para loi kina 12:30 tak he cholabole dibole ase. DC e ako sob jonota khan ke bi etu directives logote chulibole koi thakise, aru nohuna khan ke kanun la ke sections niche te sada dibo ase buli khabardar kuri thakise. Nagaland Chief Electoral Officer Vyasan R he sob kabil thaka voters khan ke age te ahi kina e-roll te enroll kuribole koi dise, juntu election abhiyan laga process laga poila kodom ase, juntu electoral democracy te bhag lua laga message dibole ase. Tare ei kotha tu 2 din chola football exhibition match cum registration camp laga khotom hua program te juakali Kohima te Chief Electoral Office, Nagaland Sports Association he milikina rakha te he koi thakise. Tare koise, Election Commission India para voters khan ke, naujawan youths khan ke loi kina tar khan ke tani bole sob jaga te bi registration booths laga subida tu dikina ase, aro itu te tar khan ke register kuribole chesta kuribo ase. Deputy Commissioner aro District Election Officer Kohima Kumar Ramikant he koise, Kohima District te 18 sal para loi kina 19 sal laga voters laga registration tu besi niche te ase buli jankari dise. Heikarne DC he program te bhag lua voters june 18 sal tu par kurise aro june voters te register kura nai, tar khan ke venue te ahi kena registration booth te jai kena etu subida laga labh tu lobole janai thakise, aro juntu district offices hoi kena he hobole ase. Aro aji phujur laga Nagamese khobor imanote ses, apuni khan sob nimite din bhal jabole koi ase.